será dirigida pela graduanda, Senhora Maria Guterres. Di'ak, ita hotu-hotu sei bá orasaun, ita reza tuir ita ida-idak fiar, ba fiar ne'ebé hanesan ha'u katólika, ita hahú orasaun. Hodi Padre, Aman Santu, ami agradese ba Ita-Boot, ba domin-uain ne'ebé Ita-Boot haraik mai ami. Agradese ba Aman, Oan no Espíritu Santu, ba Ita-nia domin, Ita-nia laran-luak, Ita-nia mizerikórdia. Ami hahi'i no agradese ba Ita liuhusi ami-nia formadór sira ne'ebé forma ona ami sai sidadaun ida ne'ebé onestu, sidadaun ne'ebé nakonu ho matenek no siénsia ne'ebé ami aprende ona. Agradese ba Xanana, ba ami-nia governu Timor-Leste, ba Indimo, ba Embaixada Austrália liuhusi programa Partisipa, ninia apoiu, ohin ami bele to'o iha graduasaun. Espíritu Santu, haraik nafatin matenek, sabedoria, perseveransa, umildade ba ami hotu, atu ami ida-idak bele sai bensaun no grasa hodi kontribui ba dezenvolvimentu no prosperidade iha ami-nia rai doben Timor-Leste. Ami harohan ne'e hodi ami-nia Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho no ba Espíritu Santu. Hodi Padre. E a seguir, ita mantein ita-nia hamriik hodi hananu hinu nasionál Pátria, Pátria. Janilda de Jesus. Josefina Dilma da C. Martins. Juvita Martins Cardoso. Maria Rita. Nelson Saldanha Aleixo. Nicolau da Costa Soares. Odete Antonia Mendonça. Perpétua Felicidade M. P. Tilman. Nafatin ita mantein, kontinua ba sertifikadu skill set turizmu no otelaria. Ami konvida reprezentante husi partisipa. Bele hola fatin iha oin. Imaculada da Conceição Martins. Melania Kailou Martins. Natilde de Jesus Horta. Ita mantein pozisaun ba reprezentante sira partisipa nian, maun Basílio, nafatin iha ne'ebá. Akompaña tan prezidente ne'e. Ohin prezidente mak kole, maun ba ami tan para fahe tan kole. Di'ak, ita kontinua ba sertifikadu administrasaun jerál nian. Ba alin graduandu sira sertifikadu ida administrasaun jerál nian bele hamriik. Di'ak, ami husu deskulpa ba reprezentante partisipa bele lolo fila fali. Ne'ebé la jadi kolen ida, bele tuur fila fali. Lolo ain uitoan lai. Di'ak, ho respeitu ami konvida reprezentante husi Diretór Jerál Ensinu Superiór nian, bele hola fatin iha oin. Di'ak, ba dala uluk ha'u bolu Augusta de Jesus Martins. Três, Ospitalidade Jerál, um, dois, administrasaun jerál. Di'ak, molok ita kontinua ba ita-nia programa tuirmai, ita sei bá asiste hamutuk aprezentasaun dansa kultura ida husi alin sira. Tanba ne'e ita hotu basa liman maka'as hodi simu ita-nia dançarina sira. Halo favór. Ita hotu basa liman. Obrigada ba alin ne'ebé mak hanesan ita agora. Xikanade, ami konvida Señór António Cepeda. Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, reprezentante de Lima, Exelentísimu Diretora Jerál Ensinu Superiór, nia reprezentante, Exelentísima Diretora Institutu Nasionál Mão de Obra, Señora Ludmila Tima, Exelentísimu Diretór Ensinu Superiór nia reprezentante ne'ebé mak iha ne'e, Exelentísima Manager Hotel Timor, reprezentante indústria, Señora Ovalda Viegas, Exelentísimu Diretores Sentru de Formasoens, Exelentísimus Senhoras e Senhores entidades patronais de indústrias, Exelentísimos membros Fundasaun Xikanada, estrutura STBG, lokalizasaun Bairpite, Kamea, Comoro no Gleno, konvidadus no inan-aman sira, graduadus no formandus sira hotu. Ida, formandu sira finaliza ona sira-nia formasaun ba nivel kualifikasaun ne'ebé sira tuir. Segundu, esforsu formandu sira-nian hetan rezultadu di'ak. No terseiru, investimentu inan-aman ka enkarregadu formandu finalista sira-nian hetan fuan di'ak. Tanba ne'e, ita hotu presiza haksolok, apresia no agradese wa'in ba Aman Maromak ba susesu ida-ne'e. Distintus konvidadus, formandus no inan-aman sira. Totál formandus finalista sira tuir serimónia graduasaun iha FCSTBG nian iha tinan letivu 2025, 56, kompostu husi sertifikadu haat Edukasaun, Formasaun no Avaliasaun, 23 graduadus, sertifikadu tolu Edukasaun, Formasaun no Avaliasaun, 38 graduadus, sertifikadu ida iha Ospitalidade Jerál no sertifikadu rua iha Atendimentu ba Hahán no Bebidas, 14 graduadus, sertifikadu ida iha Administrasaun Jerál no sertifikadu rua iha Finansas, 11 graduadus, sertifikadu skill set Ospitalidade no Turizmu, três graduadus, sertifikadu ida iha Administrasaun Jerál, sete graduadus. Distintus konvidadus, graduadus no inan-aman sira. Durante realiza formasaun, ami-nia formadór sira fó prioridade komponente prinsipál haat, mak hanesan koñesimentu, abilidade, atitude no esperiénsia. Komponente haat refere formandu sira hetan durante formasaun iha sentru formasaun, iha indústria ka iha esperiénsia servisu sira. Tanba komponente haat ne'e hanesan xave fundamentu ba rekursus umanus ne'ebé kualidade, rekursus umanus ida ne'ebé koñesimentu, abilidade, atitude no esperiénsia, no la iha formasaun sei susar ba nasaun ka sosiedade ida hodi hamosu progresu, moris di'ak, partisipasaun, kompetitividade no evolusaun ba sivilizasaun sosiedade ida-nian. Distintus konvidadus, graduandus no inan-aman sira. Edukasaun no formasaun kualidade mós presiza investimentu ne'ebé adekuadu, konsistente no kontinuidade iha tempu naruk. Infelizmente, iha Timor-Leste, investimentu ba formasaun profisionál no vokasionál sei ki'ikoan tebes. Nune'e, ha'u sujere ba governu, liuhusi ministériu ne'ebé kompetente, ka sekretáriu de Estadu ne'ebé kompetente, no mós ba Parlamentu Nasionál, hodi aumenta orsamentu de Estadu, hodi hadi'a kurríkulu, kualidade formadór, kualidade hanorin liuliu, sei bele fó subsídiu ba formadór sira ne'ebé iha naran iha sentru formasaun profisionál hotu-hotu iha Timor laran tomak, ne'ebé rejistradu iha akreditadu husi INDI UIP. Graduandu sira ne'ebé mak ha'u hadomi. Parabéns ba imi hotu tanba ohin imi simu ona imi-nia sertifikadu no hakat ona ba pasu ida iha paizajen moris. Parabéns ba sira ne'ebé liu ona husi formasaun profisionál ne'e hetan ona servisu, no sira ne'ebé seidauk hetan, hein katak governu, empreza sira bele Dezenvolvimentu mão de obra íntimo, tanba liuhusi sira mak bele prepara padraun ba kualifikasaun nasionál ba formasaun profisionál. Ha'u mós hato'o agradese wa'in ba inan-aman graduandu sira ne'ebé fó fiar ona mai ami-nia instituisaun ka FCSTBG hodi eduka no forma imi-nia oan sira no la haluha hato'o obrigadu wa'in ba estrutura membru FCSTBG no mós ekipa formadór sira hotu ne'ebé imi-nia akompañamentu kuandu naran hato'o parabéns no agradese wa'in ba graduandu, enkarregadu sira-nia inan-aman sira, hein imi hotu susesu iha imi-nia karreira. Obrigadu barak. Muito obrigado, señór António Cepeda, nu'udar prezidente fundasaun, ne'ebé hato'o ona diskursu mai ita hotu, no dala ida tan ita hotu basa liman maka'as ba señór prezidente. No tuirmai ho respeitu ami konvida jestora Hotel Timor, señora Ovalda Viegas, atu bele hato'o nia diskursu. Halo favór. Obrigada. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u sente katak alin sira ohin, loron espesiál ba ita-boot sira, ita-boot sira iha feliz nia laran. I persebe